Þrælahald þrífst á Íslandi og sömu fyrirtækin brjóta ítrekað af sér, segir forseti Alþýðusambands Íslands og kallar eftir skjótum úrbótum. Búið er að tryggja rúmenskum verkamönnum sem talið er að starfsmannalegan menn í vinnu hafi brotið á, fæði og húsnæði næstu daga. Samgöngu áætlun gerir ráð fyrir 300 milljónum í undirbúning borgarlínu á þessu ári, tryggja á að íbúar landsbyggðarinnar komist til höfuðborgarinnar með almenningssamgöngum á 3,5 klukkustund. Ferðamenn koma ekki til Vestmannaeyja meðan ófært er Landeyjahöfn, segja Eyjamenn. Þeir binda miklar vonir við dýpkunarbúnað og nýja ferju. Vélmenni sem blandar kokteila, 3 metra háa risaeðlur og dróni sem stýrt er með hugarorku er á meðal þess sem sjá má á UT-messunni í Hörpu helgina. Vetrarhátíð nær hámarki helgina með safna og sundlauganótt á höfuðborgarsvæðinu. Almenningi gefst færi á að hitta drauga og skoða umdeild málverk Seðlabankans. Gott kvöld. Búið að tryggja rúmenskum verkamönnum sem grunur leikur á að brotið hafi verið á, fæði og húsnæði næstu daga. Forseti ASÍ segir að grípa verið til samhæðra aðgerða til að taka á brotum sem þessum og flýta þurfi aðgerðunum. Sömu fyrirtækin hafi margoft verið til rannsóknar. Fulltrúar ASÍ fóru ásamt lögreglu í gær og könnuðu aðstæður rúmenskra verkamanna hjá starfsmannaleigunni Menn í vinnu. Þeir byggu við ömulegar aðstæður, stundum alltaf 10 saman í herbergi og greiddu 50.000 krónur hver í leigu sem dreginn hafi verið að launum þeirra sem þeir segja sig undir lámarstaxta. Halldór Grönvold, aðstoða framkvæmdastjóri ASÍ, segir að búið sé að tryggja mönnunum fæði og húsnæði næstu daga og að áfram sé unnið í máli þeirra. Forseti ASÍ skrifaði grein í dag þar sem hún sagði þrælahald þrífast á Íslandi. Verkalýðshreyfingin hafi árum saman barist gegn félagslegum undirboðum, kennitöluflakki og mansali og fyrir keðjuábyrgð. Fyrirtæki sem heimsótt var í gær, Menn í vinnu, og forverið þess hafa margótt verið til rannsóknar. Þar kemur að kennitöluflakkinu að sjálfsögðu og síðan náttúrulega stöðva þetta af því að þetta fyrirtæki, það var greint frá þessu fyrirtæki í Kveik fyrir mörgum mánuðum síðan, þetta er sama starfsfólkið. Við heldum að þetta væri ferli, við heldum að hérna kerfi væri búin að taka utan þetta. Svo virðist ekki vera og sama fólk er að lenda í vandræðum trekk í trekk. Samtök atvinnulífsins fordæmd í dag meint lögbrot fyrirtækisins og kvöttu aðalda fyrirtæki sín til að skipta einungis við starfsmannalegur sem þau bera fullt traust til. Mikilvægt sé að innleiða sem fyrst vottun starfsmannalegur sem SA og ASÍ hafa gert samkomulagum. Erlendu starfsfólki í ferðaþjónustu hefur fjölgað mörg 100% frá árinu 2009. Pólverjar hafa verið fjölmennastir, en nú virðist sem Rúmenum og Ungverjum fjölgi meira. Samkvæmt nýrri rannsókn er víða brotið á erlendu starfsfólki. Það er Magnfríður Júlíusdóttir og Íris Kristjánsdóttir frá Háskóla Íslands kynntu áfangar rannsóknar sinnar á kjörum aðstæðum erlends starfsfólks í ferðaþjónustu á fundi með Ferðamálastofu og Íslenska ferðaklasanum í dag. Árið 2017 var fjórðungu starfsmann í ferðaþjónustu útlendingar. Þá fjölgaði þeim mikið á milli áranna 2009 og 2017, minnst á höfuðborgarsvæðinu 227%, en mest á Suðurnesjum 769%. Á tímabilinu fjölgaði erlendu starfsfólki greininni sem ekki átti lögheimil á Íslandi 959%. Samkvæmt rannsókninni sem fór fram í júní síðastliðnum er víðapottur brotinn. Þar nefna að starfsfólki sem láti vinna á morgnana og svo aftur á kvöldin en sé í frí á milli, greitt séu jafnaðarlaun en ekki yfirvinna og einnig að starfsfólk sé háð vinnuveitanda við húsnæði sem sé ekki síst erfitt á landsbyggðinni. Það nefndu dæmi 18 starfsmenn í einu litlu sumarhúsi þar sem hver og einn var rukkaður 38.000 krónur á mánuði í leigu. Þá séu fyrirtækin í greininni lítil og mörg. Þannig að verkalýðsfélögin hafa bara ekki tíma peningin mannafla til þess að sinna öllum þessu hópi og við heyrðum það að í viðtalinum að við vorum þannig sumar að 80-90% þeirra erinda sem kom inn á borg þeirra er vegna erlendra starfsmanna í ferðaþjónustu. Langflestir erlendu ríkisborgararnir hér eru Pólverjar. Þeir hafi að því er virðist gott tengslanet og séu meðvitaður réttindi sín. En síðan að koma í vaxandi mæli nýir hópar og inn í, já, hafa að tala sérstaklega ferðaþjónustunni við okkur og það væru þá Rúmenar og Ungverjar. Að sögn Magnfríðar er allsendis óljóst hversu góða ensku þeir tali. Því samningar og upplýsingar sé á íslensku, ensku og pólsku og að því þurfa að huga.
Ferðamálastofa rekur gæðakerfi Vakan sem meðal annars er ætlað að stuðla að öruggara starfsumhverfi starfsfólks. Ég held að það þurfi að bæta upplýsingagjöf til þeirra sem eru að reka ferðaþjónustu fyrirtæki. Að þeir hafi þessar upplýsingar, hver þeirra skylda er á einhverjum aðgengilegum stað og auðvitað leið að upplýsingar til þeirra sem starfi ferðaþjónustu, hvort sem það eru erlendir aðilar eða íslenskir. Viðar Þorsteinsson, framkvæmdastjóri Eflingar, velkominn. Ef við byrjum á að velta aðeins fyrir okkur máli rúmensku verkamannanna, það kom fram í fréttinni hérna áðan hjá forseta ASÍ að þið heldu að það væri búið að taka á því máli, en svo virðist ekki vera. Hvað er að klikka? Já, þetta eru náttúrulega eðli sínu aðskilin mál. Í þessu skilningi þetta eru nýir einstaklingar, þetta eru ný tilfelli, nýir verkamenn sem að þarna eiga í hlut. En þetta er sérst sama fyrirtækið sem að er að brjóta aftur og aftur og aftur á verkafólki. Og hérna, ég skynja það að alþjóð spyr sig, sko, bara hvernig má þetta vera? Ég meina, hvernig stendur á því að eitthvað fyrirtæki sem var hérna orðið á sko, allra vörum hérna í október síðastliðum kemst upp með þessa hegðun og heldurinn áfram óreittri? Og því miður að þá veit ég svarið við því, og svarið við því er að stóra hluta það, að brotastarfsemi á íslensku vinnumarkaði, hún er ekki, sem sagt, það er ekki viður lög gegn henni í kjarasamningu sem að gætu þó verið. Og það sem að við í Eflingu vorum að benda á í dag í svona smá tilkynningu sem við sendum frá okkur og vildum bara vekja athygli á því er að þó að þessi ákveðin atriði varandi þessi brot sem þarna erum að ræða sem er bara varða við sko hegningalög og geta verið bara mansal og slíkt sem kemur kannski ekki kjarasamningu við að það var að minnstakosti tvennt þarna sem að er bara ekkert mál að taka á í kjarasamningi og við höfum kallað eftir því gagnvart SA og sett þær kröfur fram í kröfugerð okkar sem að einmitt við lögðum fram í október akkurat þegar þessi mál voru í hámæli og þau mál voru einmitt hérna okkur ofalega í huga. Og það er annars vegar að það skortir að hafa í kjarasamningi viðurlög við því að stunda launaþjófnað. Það að borga fólki ekki laun og ég er ekki viss um að allir séu upplýstir þetta en það er raunverulega þannig að fyrirtæki geta einfaldlega kosið að greiða fólki bara einhver laun, geta bara kosið að borga með eitthvað og láta svo að reyna hvort að starfsmaðurinn fari til stéttarfélagsins eða ekki og þá fer hann til stéttarfélagsins sem að reikna fyrir hann launakröfu, þessi krafist að launin séu leiðrétt og svo er það þá kannski mögulega gert ef þessu vilja engar sektir og þetta lendir á launamanninum að taka á sig kostnað vegna þessa og það er hægt að endurtaka þetta aftur og aftur og aftur. En eru mörg dæmi? Fáið þið mörg svona máli inn til ykkar? Við erum með heilt kjaramál á svið. Það sem að fólk bara, okkar starfsfólk er bara dagkvenn að berjast í þessari baráttu að innheimta vangoldin laun hjá sömu fyrirtækinum, aftur og aftur og aftur. Hitt atriði sem við erum líka með í kröfugerðin okkar frá því október sem er mjög mikilvægt, það er að það sé tekið á því hvernig núna er verið að notfæra sér svona óeðlilega tengingu sem sagt húsnæðis, vera að bjóða starfsmönnum upp á húsnæði og síðan tengja það við ráningarsambandið á mjög svona óheilbrigðan hátt. Sem er að búa til þessar aðstæður sem að má líka einmitt við eitthvað skonar ánauð eða eitthvað slíkt. Og við höfum lagt fram þessa kröfu við Samtök atvinnulífsins og við leið fyrir síðan í október að það sé tekið á þessu til þess að þetta ástand skapist ekki þar sem er verið að notfæra sér þetta bæði til þess að stunda fjárkúun gagnvart starfsmönnum og jafnframt búa til aðstöðumun sem leiði til þess að þeir þora einmitt ekki að koma til stéttarfélagsins, þora ekki að láta sig heyra, þora ekki að beita sér að ótta við það að lenda á götunni. Og mér finnst boltinn vera hjá Samtökum atvinnulífsins að bregðast við þessu vegna þess að það væri hægt sko á morgun að koma sér saman einföld ákvæði í kjarasamningi sem að myndu taka á stórum hluta þessara mála. Komist ekki lengur þetta. Þakkaði fyrir komuna í myndir við þær. Stjórnvöld ætla að endurskipuleggja almenningssamgöngur á landsbyggðinni og samræma strætó, flug og ferjur. Samgöngu áætlun gerir ráð fyrir 300 milljónum í undirbúning borgarlínu á þessu ári. Landshlutasamtök sveitarfélaga hafa frá 2012 séð almenningssamgöngur utan þéttbýlis á landsbyggðinni með samningi við ríkið. Farþegum hefur fækkað, tekjur standa ekki undir þjónustunni þrátt fyrir að hún hafi verið skert. Héðan frá Egilsstöðum er hægt að taka strætó norður á Akureyri. Það kostar 8.500 krónur. Hægt er að halda áfram til Reykjavíkur og það kostar rúm 10.000 í viðbót eða samtals næstum 19.000 krónur. Oft er hægt að komast fljúandi fyrir minni pening en það. Jú, auðvitað að það verði allt of mikið, sko, með við það að það stoppar á svo mörgum stöðum og maður er það lengi á leiðinni, sko. Mér finnst það mörguleiti mjög þægilegur ferðamáti þegar hérna ferðin góð og gott veður og svona og maður ekki í neinn tímaþröng.
þegar ég var þarna að ferðast með þessu, þá var ég reyndar á fullari örorku og þá kostaði þetta mér nánast ekki neitt 5.000 kall minni mig aðra leiðina til Reykjavík. Hversu oft notar þú strætó til að ferðast utanbæjar? Ég hef ekki gert það hingað til. Hvers vegna ekki? Ég hef bara farið að einkabíl. Það hefur kannski ekki henda mér lengri tími heldur en að fara að einkabíl eða flugi. Notarðu strætó í nótt? Svona aðra þriðja hverja helgi, cirka. Fer eftir hvað mikið að gera hjá mér. Hvernig veist þið verðið? Mætti alltaf vera að læra en svona 1000 kall til Húsavíkur, það er allt í lagi. Góða ferð. Takk fyrir. Öll landshlutasamtökin sögðu upp samningum við vegagerðina í fyrra. Samkomulag tókst þó að klára þetta ár nema á Suðurnesjum þar sem sveitarfélög standa í skaðabótamáli gegn ríkinu. Forsenda samkomulags var að gengið yrði frá uppsöfnuðum hallarekstri sem nemu samtals á 300 milljónum frá 2012 og að kerfið yrði endurskoðað. Og nú nýtt fyrirkomulag í kortunum því stjórnvöld vinnaði að byggja upp heildstætt almenningssamgöngukerfi. Í samgönguáætlun sem var samþykkt í gær er skýr stefna að allir íbúar á landsbyggðinni geti komist til höfuðborgarsvæðisins á 3.5 tíma, akandi, með ferju eða í flugi. Við höfum verið að vinna allt síðasta ár að svona uppbyggingu, skýrslu samgöngu, almenningssamgöngur á öllu landinu, samþættingu, vega, flugs og ferja. Og ég á von á því að í næstu viku fari sú skýrsla í samráðsgáttina. Þá lögð áhersla á að almenningssamgöngur á landsbyggðinni tengist vagnakerfi og borgarlínu hér á höfuðborgarsvæðinu. En í gær var samþykkt að verja 800 milljónum í undirbúning borgarlínu, 300 milljónum strax á þessu ári. Án hennar munum við hvorki ná loftslags markmiðunum okkar. Né heldur því að hafa hér stjórn á því að umferði vaxi ekki óheyrilega með tilheyrandi vandræðum fyrir allt og alla. Framlag ríkisins er háð því skilyrði að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu leggi til samsvarandi fjármuni til verkefnisins. Samfélagið í Vestmannaeyjum tekur stakkaskiptum þegar Landeyjahöfn er opin. Íbúar binda miklar vonir við nýjan Herjólf. Hótelegandi segir enga ferðamenn koma með ferjunni frá Þorlákshöfn. Langþráð bið Vestmannaeyinga eftir nýrri ferju er senn á enda. Sú gamla, Herjólfur, er orðin 26 ára og löngu komin á tíma, en sú nýja á að koma hingað og komast í gagnið eftir 2 mánuði. Það eru eitthvað öðru sem stýra þessu? Já, það eru alltaf öðru sem. Auðveldra? Já, hann er með sko 2 Asipod skrúr sem að gera það verkum að stjórnhaldum er miklu, miklu meiri heldur en hér. Ferjan er sérsmíðuð í Póllandi og verður afhent 28. febrúar. Eftir að hún var rafvætt fór verðmiðin upp í 4,4 milljarða en 800 milljóna aukafjárveiting er á samgöngu áallin vegna þessa. Í Landeyjahöfn á að setja fastan dýfkunarbúnað sem kostar annað eins 730 milljónir. Vonir standa til að höfnin verði betur fær fyrir nýja skipið þó að óvissa ríki það enn. Íris Róbertsdóttir, bæjarstjóri í Vestmannaeyjum, fagnar því að stjórnvöld hafi orðið við beiðni að láta gera óháða úttekt á Landeyjahöfn vegna vandræðana þar. Það tekur 3 klukkutíma að sigla frá Þorlákshöfn til Eyja en rúman hálftíma frá Landeyjahöfn. Vestmannaeyingar sammælast að samfélagið taki algjörum stakkaskiptum þegar Landeyjahöfn er fær. Það breytir öllu. Ég þekki á ferðageiranum að ferðamenn koma ekki til Vestmannaeyja nema þessi sigl til Landeyjahöfn. Og við erum einmitt að reyna að vinna í því að fá Íslendingar til að koma og upplifa Vestmannaeyju yfir á veturinn en með Þorlákshöfn. Hver getur það? Við fáum bókanir á hótelið. Fólk vill koma til Vestmannaeyja en það afbókar daginn sem það á að koma þegar áttar sjá því að það er að fara að sigla í 3 tíma. Já, já. Það er mikill munur þegar að Landeyjahöfn er opin þá er mikið meiri traffík af ferðamönnum og bara fólki yfir höfuð eða milli. Já, gríðarlega mun. Það er bara bæjarbragurinn er einhvern veginn allt annar. Ég held að verið bóta fyrir Vestmannaeyjum að fá Landeyjahöfn í gang aftur. En hvað með, nú voruð þið að fá nýja ferju bara eftir 2 mánuði, heldur að það muni breyta einhverju? Já, ég held það. Ég vona það. Við bindum mikla vonir við nýju ferjun á höfnina. Katrín Jakobsdóttir, formaður Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs, segir að mál sem hreyfingin hafi barist fyrir á sínum tíma og hlegið hafi verið að, séu nú orðin hluti af megin straumi stjórnmálanna. Vinstri græn fagna 20 ára afmæli helgina.
Rúbrauðsgerðin 7. og 7. febrúar 1999. Þarna var stofnfundur vinstri hreyfingarinnar græns framboðs eða Vafgi eins og stjórnmálaflokkurinn oftast kallaður. Steingrímur J. Sigfússon var þar í broddi fylkingar nokkurra þingmanna Alþýðubandalagsins en aðrir úr Alþýðubandalaginu stofnuðu samfylkinguna með fólki úr Alþýðufloknum, Kvennalistanum og Þjóðvaka. Vinstri græn náðu 6 þingmönnum inn í kosningunum sumarið 1999. Vinstri græn sátu í ríkisstjórn 2009 til 2013. Og svo aftur nú frá árinu 2017 og þá í forsæti. Katrín Jakobsdóttir hefur verið formaður Vafgi síðan í febrúar 2013. Og félagar mættu í dag á flokksráðsfundin á Grand Hotelli fyrir klukkan 5. Og formaðurinn fór yfir söguna í ávarpi sínu. En það sem viðum líka séð á þessum tíma eru þetta gerbreyting á okkar málefnalegu stöðu þegar við vinstri græn töluðum hér nýsköpun og hverfa frá stóriðjustefninni. Töluðum eitthvað annað, þá vorum við hlægileg. Að hverfa frá stóriðjustefnunni sem þá hélt íslensku samfélagi heljargreipum og tala fyrir einhverju öðru, við vorum kölluð flokkur sem vildi ekki nema fjallagröðs og sauðskinskó. Munið eftir þessu? Já, við munum eftir þessu. Þegar við vildum gera kaup á vændirefsiverð, munið eftir því? Þá vorum við púritannar sem höfduðu kallmenn og vorum á móti kynlífi. Að sjálfsögðu, þegar við vildum fella niður leikskólagjöld, vorum við óraunsætt draumar á fólk talandum hluti sem aldrei gætu gerst. Þegar við sögðum að kannski væru bankarnir aðeins of aðsópsmiklir í íslenskum efnahag og samfélagi, vorum við gegn framförum og á móti nútímanum. Karolína Lárusdóttir, myndlistarkona, lést í gær, 74 ára að aldri. Karolína fættist í Reykjavík árið 1944 og lauk stúdentsprófið frá MR 1964. Hún nam myndlist í Englandi og útskrifaðist frá Ruskin School of Fine Art í Oxford árið 1967. Karolína bjó og starfaði í Bretlandi árabil og var myndlist hennar mótuð af meginströmmum breskrar myndlistarhefðar, þótt myndteimur hennar væri íslenskur. Myndefnið sóttu hún ekki síst í æsku minningar sínar meðal annars af mannlífinu á Hotel Borg og af farþegum og starfsfólki borði í Gullfossi. Karolína var fígúratífur málari og málaði eingöngu mannlíf. Hún dró upp svipmyndir af þjóðlífinu og árunum eftir stríð og þótti lýsa vel eðli Íslendinga í verkum sínum. Ég vil mála myndir þar sem er eitthvað að ske, ekkert stórkostlegt eða katastrófur eða neinskulegis, bara eitthvað venjulegt sem að skeður í lífi hjá fólki, bara fólk saman eða eitthvað svona þess. Og það getur vel verið að ég drægi upp einhverja myndir frá Hagamelnum eða einhver staðar í þessum myndum og Hótel Borg. Ja. Karolína hlaut fjölda viðurkenninga og hélt einkasýningar meðal annars í Bretlandi, Danmörku, Frakklandi, Íslandi, Ítalíu, Namibíu, Spáni og Suður Afríku. Karolína var tvígift og eignaðist 2 börn. Yfirvöldi í Queensland í Ástralíu hyggjast láta rannsaka hvort rétt hafi verið brugðist við miklum flóðum á svæðinu í kjölfar mikilla rigninga. Á þessum myndum sem teknar voru á 5 dögum má glögglega sjá umfang flóðana í bænum Townsville sem hefur orðið einna verst úti. Hátt í 300.000 nautgripir hafa drepist í flóðunum. Rannsókn yfirvalda og meðal annars að skoða hvort undirbúningur fyrir náttúruhamfarirnar hafi verið fullnægjandi. Það kennir ýmis að grasa á UTM-messunni sem er í Hörpu helgina. Þar er hægt að fá sér kokteil á vélmennabar og fljúga dróna með því að hugsa lag með bílum. UTM-messan er haldin í 9. skipti í ár. Þar koma tölvu og tæknifyrirtæki landsins saman og kynna fjölbreytileika upplýsingatækninar með einu með öðrum hætti. Þar má til dæmis reyna að skora hjá vélmenni sem er í marki í handbolta, sem kemur reyndar heldur kunnulega fyrir sjónir. Einnig er hægt að panta kokteil á vélmennabarnum með að spjalla við 3 metra háar risaeðlur. Þá má freista þess að stjórna dróna með hugarorkunni einnig saman. The helmet will detect when your brain is stimulating. When it's stimulated, it's going to make the drone fly. Ég á sem sagt að geta stjórna þessum dróna, láta hann fljúga eða stoppa bara með hugsunum mínum. Ég er svona smá skeptísk á þetta, við skulum sjá hvort það virkar. When you're going to think about something that stimulates you, for example, when you're doing sport or when you're singing a song, it's going to make the drone fly. Okay, ég hafði ekki mikla trú á þessu, en
þetta virkaði og ég skal segja ykkur það sem ég hugsaði til þess að láta hann fljúga var auðvitað lag með bíllunum. Í dag var svo kallaður ráðstefnudagur en á morgun verður sýningin opin almenningi. Það kostar ekkert inn og hún stendur frá klukkan 10 til 5. Systir Tælands konungs freistar þess nú að verða forsætisráðherra í landinu. Talsvert horft til komandi þingkosninga þar að þessu sinni sem verða þær fyrstu síðan herinn tók völdin árið 2014. Úbol Ratana Maidol elsta barn Búmibols konungs sem lést árið 2016 eftir rúmlega 70 ára setu á valdastóli. Við embættinu tók sonurinn Mahava Íralongkorn en stóra systir hans, Úbol Ratana, ætla nú að freista þess að verða forsætisráðherra. Það væri synd að segja að hún njóti stuðnings fjölskyldu sinnar því bróðirinnar, konungurinn, sagði í yfirlýsingu nú seinnipartin að framboð hennar væri óviðeigandi. Úbol Ratana 67 ára. Hún á þrjú börn en eitt þeirra lést í flóðbylgjunni sem reið yfir í kjölfar jarðskjálfta við eyjuna Sumatra árið 2004. Hún er svo fyrsta í tælensku konungsfjölskyldunni sem tekur beinan þátt í stjórnmálum og sækist eftir opinberu embætti. Farða hins vegar svo að Úbol Ratana verði næsti forsætisráðherra landsins getur það sett allir umfjöllunum embættisverk hennar þröngar skorður því á Tælandi gilda afar strangar reglur gagnrýni á konungsfjölskylduna. Sjálf segist hún hins vegar ætla að berjast fyrir alla tælendinga og hefur afsalað sér öllum réttindum konungbúrina. Það líf og fjör á höfuðborgarsvæðinu helgina. Enda nær vetrarhátíðin hámarki í kvöld. Hátíðin oft kölluð hátíð ljós og myrkurs og samanstendur af safnanótt í kvöld, sundlega nótt á morgun og ljósalist. Nú rétt fyrir fréttir var náttúrulistaverki varpað upp á Kópavogskirkju, en verkinu ætlað að leggja áherslu á verndun náttúrunar. Höglistaverkum að sjá í Höggmyndagarðinum og almenningi býðst að fágetatækifæri að kíkja í listaverkageymslur í Hafnarhúsinu. Það er ekki allra að kíkja í borgarskjalasafnið, þar sem boðið upp á ferði í gegnum dal dauðans, þeir sem þóra geta hitt afturgöngur og borðað slímkásu. Það er sjaldan verið eins mikil umferð væntanlega í Seðlabankanum eins og er núna því að hér verið að opna safn bankans og þar er að finna ýmsa muni. Þú ert safnverður hérna í myntsafninu. Hvað er að finna þar? Myntir hérna og þaðan? Já, í safninu eru í kringu 35.000 munir. Þetta eru gamli peningar, gamlar orður, við erum með sparibauka sem við erum að sýna í kvöld, gamla bankabækur, svo náttúrulega erum við með þessa gullstöng núna sem við erum að sýna. Þannig að það er að finna mjög marga skemmtilega og fallega hluti í þessu safni. Hvað fær maður fyrir einu svona gullstöng í dag? Verðið á stönginni er í kringu 63 miljónir í dag. Svo eru við með hvað velunarpening, Nobelspening Laxness? Já, og fleiri velunarpeninga, við nánast alla þá velunarpeninga sem að Íslendingar hafa fengið. Við haldum svona utan á það og svo orður líka. Og allt tryggilega geymt í Seðlabankanum? Já. En það nú ekki hægt að láta hjáliðast þegar maður tala Seðlabankan og list, en að tala málverk eftir Gunnlaug Blöndal sem hafa heldur betur verið í fréttum. Stefán, hérna eru þessar forboðnu myndir á bak við okkur. Já, það er sóma sín vel hér og það er betra að hafa þær hér heldur en í vinnuumhverfi þar sem að það er kannski valda einhverjum óþægindum fyrir einhverju eða einhverjum finnst betra að hafa aðrar myndir þar en við vildum bara sýna þjóðinni þessar myndir hér eins og þær eru af því að það verið svo mikið rætt um þær. Og greinilega vekja mikla athygli. Það vekja mikla athygli, já. Hvað finnst þið sjálfum þessar myndir? Þetta er ekki falleg verk? Þetta eru falleg verk en það er henta sínu stað hér en kannski ekki eins gott að hafa þær á lokuðum skrifstofum þar sem að fólk þarf að sinna sínum verkum. Rétt í lokin sýnist þér ekki fólki líka ágætlega við þessar myndir? Jú, mér finnst fólk er mjög hrifað af þessu. Þetta eru fínar og fallegar myndir hér, vel valið af Æsu Sigurjónsdóttur listfræðingi sem hjálpaði okkur við þetta. Þannig að ég held að sýningin sjálf hafi tekist bara mjög vel og þessar myndir sóma sem vel þar, jafnvel þó að þær hefðu kannski ekki verið valdar þar ef að þær hefðu ekki verið svona mikið til umræðu. Það er rétt að geta þess að það er síðan hægt að skoða þessa myndir til klukkan 11 í kvöld. Já, takk fyrir það, Haukur Hólm í Seðlabankanum. Og þá að veðrinu. Snjókomubakki gengur inn á landið í kvöld með hvassviðri og talsverðri ofankomu einkum norðaustanlands en þurrt sunnan og suðvestanlands. Dregur úr vindi þegar kemur fram á morgundaginn en éljagangur fyrir norðan og áfram bjart syðra. Heldur hlýnandi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánari yfir veðrið hér rétt á eftir. En þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttafréttum kvöldsins. Lindsey Vonn ætlar að gefa allt í botn á sunnudaginn í sinni síðustu keppni á ferlinum á heimsmeistaramótinu í alpagreinum sem hélt áfram í Ore í Svíþjóð í dag.
Það skýrist á morgun hvort Guðni Bergsson eða Geir Þorsteinsson hefur betur í formannslagnum í KSÍ. Og dramatíkin var allsráðandi þegar stórveldin Boston Celtics og Los Angeles Lakers mættust í háspennuleik í NBA-deildin í nótt. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Þrælahald þrífst á Íslandi og sömu fyrirtækin brjóta ítrekað af sér, segir forseti Alþýðusambands Íslands og kallar eftir skjótum úrbótum. Búið að tryggja rúmenskum verkamönnunum sem talið að starfsmannalegan menn í vinnu hafið brotið á, fæði og húsnæði næstu daga. Samgöngu áætlun gerir ráð fyrir 300 milljónum í undirbúning borgarlínu á þessu ári. Tryggja á að íbúar landsbyggðarinnar komist til höfuðborgarinnar með almenningssamgöngum á 3.5 klukkustund. Ferðamenn koma ekki til Vestmannaeyja meðan ófært er Landeyjahöfn, segja Eyjamenn. Þeir binda miklar vonir við dýpkunarbúnað og nýja ferju. Vélmenni sem blandar kokteila, 3 metra háa risaðalur og dróni sem stýrt er með hugarorku eru á meðal þess sem sjá má á UTMS-unni í Hörpu helgina.